Turi muri komine Ntahangwa kw'ishengero ry'abagenzi mu Kamenge ahariko habera uruganda rw'ibanze rwa GLS ku nyigisho z'uburongozi aho iryo huriro ryitabiriwe n'abantu batandukanye bavuye mu bisata bitandukanye bigize ubuzima bw'igihugu. Oswald Nshimirimana asanzwe atunganya ibikorwa vya ICM i Bujumbura aratuyagira icatumye bategura urwo ruganda rw'ibanze rwa GLS. Nitwa Oswald Nshimirimana nkabasanzwe ari jewe ntunganya ibikorwa vy'ishirahamwe ICM hano i Bujumbura. Turi hano kw'ishengero ry'abagenzi hano mu Kamenge mu gikorwa categuwe na GLS. GLS ni Global Leadership Summit, ni gisata kiri muri ICM gisanzwe gitegura inganda z'inyigisho z'uburongozi ku barongozi bo mu ntwaro, mu mashengero, mu mashirahamwe, mu vy'ukuri ku barongozi basanzwe bari ku kivi mugabo kandi tukanatumiramwo n'abakiri bato, abanyeshure muri kaminuza kugira ngo imbuto y'uburongozi iteragirwe no mu bakiri bato kuko ejo bari bazoba barongora imiryango, amashirahamwe n'amashengero kugira ngo bifashe. Kandi turi hano kubw'intumbero yuko buri mwaka turategura uruganda rw'uburongozi. Rero runo rwa uruganda rw'ibanze kugira ngo tuvuge integuro ya GLS muri uno mwaka, tubibwira abarongozi batwitavye mugabo kandi tunabahe n'ivyigwa bikeyi mu ntumbero yo kubahonja mu kwitegura urwo ruganda rukuru ruzoba mu misiri imbere. Twanezerewe gose ingene abarongozi batwitavye, twakwe n'abarongozi bo mu ntwaro, baserukiye bakora muri komine, mu mazone, n'abarongozi mu mashengero ya pastori, twari kumwe n'abarongozi bo mu vy'indero, mu vy'amagara y'abantu, twumwe n'abaserukira abanyeshure mu makaminuza twatumiye kugira ngo baze. Twanezerewe ingene batwitavye, yego cane, turavyishimira cane. Turategura inganda ku barongozi basanzwe bari ku kivi muri iyo mice yose namaze kuvuga. Ndibuka tuko turigisha abantu muri abo barongozi ari ku kivi batubwira bati bino vyigwa birahambaye vy'uburongozi, ati wanagomba tubironka gake, biri ahantu hake, urashobora kumara kaminuza utigeze uronka icigwa cerekeye uburongozi canke ugasanga ivyigwa vy'uburongozi ntimuhuye kenshi. Ati rero vyasaba yuko bino vyigwa bishikira n'abakiri bato kugira ngo bibafashe bavyakire bakiri bato bazabishire mu ngiro. Mugabo kandi twatangaye uno mwaka nyene twateguye uruganda nkuru muri kaminuza y'u Burundi, hanyuma rero twakumwe n'abajene bagera ku 400 batubwira bati bino vyigwa birahambaye, rero ati twebwe vyadufashije gose, ati mugabo kandi turakeneye ko n'abakuze n'abari mu burongozi bavyumva. Ucabumva yuko ari vyigwa umuntu wese ariko aravyakira bivyingira akamaro, bimwereka ingene umuntu ashobora kwitwara mu burongozi n'ingene yo murongozi mwiza aho aherereye. Rero imwe mu ntahe dufise z'abantu batubwira bati guhera uyu munsi kuva nizo bino vyigwa vyaramfashije gutunganya neza urugo rwanje. Umurongozi akabwira amajambo nkayo abari nkora mutima gose, reka akubwira ati jewe ndazi ingene mpagaciro abo ndongoye, akubwira ati jewe ubu sindi umurongozi atazi ahava n'abantu naho ndabashikana, ndi umurongozi nzi gutumbereza neza iyerekwa ry'ishirahamwe ry'ishengero, tukagira integuro hama tukavuga tuti ubu tuvuye hano turiko turaja ngaho. Inahe mwene izo ziroteye intege cane gose, tukumva bino vyigwa twobishikana ahantu hose tukabishikiriza umuntu ari we wese, uko tuvuga tuti burya uburongozi buhera ku muntu ku giti ciwe, kuko urashoboye kwirongora neza ubwe wawe ushobora kurongora abandi neza. Bamwe mu bitabiriye izo nyigisho baratuyagira ico bashoboye kuhungukira ndetse bagatera akamo abandi kwitabira inyigisho nk'izo. Amazina nitwa Girukwayo Obed, nkabandi umwungere w'ishengero rya Eparge, kwa dukorera mu Carama ibaraba rya 11 urenganye kuri position y'ipolisi niho hari eglise canke ishengero dukorerako. Muzima bwa misi yose nkaba ndongo ishirahamwe ryitwa Voice of Farmers, ijwi ry'abarimyi bato bato borozi mu bikorwa by'Imana, naho mwana babwiye ko ndi umupastori. Izi nyigisho nibwo bwa mbere zijemwo, natumiwe n'urongoye Renapec muri komine Mutimbuzi, niwe yantumiye nca ndazitaba uno munsi.
izi nyigisho zanjyoheye cyane zanshitse ku mutima nahimba ahubwo nari narahombye kuba ntari bwazimenye ngo nze nda participa cyangwa ndazitaba. Ikintu nyamukuru numvise nuko dukwiye kurangiza neza gutegura imigambi irama idahereraho, ahubwo na hamwe twaba tutakiriho iyo migambi ibandanye, izo mbono zibandanye. Nitwa Niyonzima Claudine, ndi umupastori mu ishengero rya Believe Church mu Burundi. Hanyuma naserukiye ishirahamwe ryitwa MAC, hama nkaba ndi secrétaire adjoint wa MAC muri Bujumbura. Rero naje hano nserukiye ishirahamwe ryacu rya MAC muri iki gikorwa c'inyigisho kugira ngo bitunagure, bidushire ku murongo, noneho dukomeze indoto zacu dufise mu ishirahamwe ryacu ryiza rya MAC. Ngo icatumye ndazitabira novuga ko ari akanovera nasanze muri izi nyigisho za GLS. Ikindi nasanzemo hishurirwa ko biraryoshe kwigisha umuntu nawe afise irindi hishurirwa arushirizaho kunguka vyinshi. Rero nakwiye ibintu vyinshi, numvise ko hari inyigisho zifise ikimazi zigukura ahantu zikagutereka ahandi. Uyu munsi nungutse ibintu bibiri bitandukanye bikomeye. Icambere nungutse ko utegerezwa kugira iyerekwa ry'iwawe ku giti ciwawe mu burongozi, kuko urashobora gutangura igikorwa mugo mu gihe udafise iyerekwa ry'iwawe ubwawe aho ugomba gushika n'abaryo urongoye ntaho ushobora kubashikana. Ugomba rero kubanza kugira iyerekwa ry'iwawe ukabanza ukaraba aho uri kuragana gushika, hanyuma ugacugira iyerekwa no kuburongoye kugira ngo bashikane aho Imana igomba ku mugambi w'Imana. Ko twasanze abantu benshi bakora badafise iyerekwa, mu gihe rero bahuye n'ibibazo kubera atayerekwa bafise bihutira kubivamwo. Ariko iyo uhuye n'ibibazo uri mwiyerekwa, iriya Mana yaguhaye ziriya ndoto iragushigikira, ugasanga ivyo bibazo birarenganye, kandi wowe ubwawe ugashika ahantu hakomeye, nawe urongoye bagashika ahantu hakomeye ukabageza ku rugezo rukomeye. Ego cane birabaraba, kuko Imana ntitoranya ku butoni. Bibiri tubwira ngo uwubaha Imana hariho hose Imana iramwemera. Nimba wubaha Imana ukitandukanya n'icaha, Imana iragukoresha, waba uri umwigeme waba uri umumama, Imana iragukoresha kuko niyo ishiramo igikorwa muri wewe kugira ngo ukomeze kubikurikira, kandi Imana igushoboje biragenda neza. Nagiye mbona abamama bakora ibikorwa bisumba n'ivy'abagabo, bagahaguruka mu gisagara, bagahaguruka muri quartier, mu ishengero, bagakora ibikora inka vy'ukuri, ukavuga uti vy'ukuri abamama barimo ikintu kidasanzwe. Amazina jewe nitwa Ndayishimiye Eric, sanzwe ndumunyeshure wo kuri kaminuza y'Ibiyaga Binini, Université de Grand Lac muri campus Ngagara. Sanzwe ndi delege mu mwaka wa gatatu mu gisata ca soins infirmiers. Mu kuva mu wa mbere ndi delege, mu wa kabiri no mu wa gatatu nkaba sanzwe ndi conseiller wa délégué général, akaba ari nawe umunsi yari yafatiriwe biba ngombwa ko ndamuserukira. Mu izi nyigisho za GLS si rya mbere ndazitavye, ubu rigize incuro gatatu. Irya mbere nkizitaba navyumvise ku radio nk'itangazo, kubera nsanzwe ndi umwe mu nsanzwe mbonye ko binyerekeye nk'umurongozi, nka serukira abandi ku ishuri, guco numvise igishika n'inyota yo kuba mwizi nyigisho z'uburongozi bwiza. No munsi mbere uko ndazitaba, kubera atari rya mbere, nuko bwa mbere nk'ikizitaba zangiriye umugisha, zarampezagiye, numva higishwamwe inyigisho zitandukanye z'inyifato zibere umurongozi mwiza, ibintu byo kumuntu umurongozi mwiza ateza kuba afise iyerekwa, numva nzisigiye akanovera. Niyo mpamvu nuno munsi indi curo maze kubona ubu butumire byabaye ngombwa yuko ngaruka, kubera akanovera canke novuga inyigisho zikomeye zitunze byatumye nsubira kuzibamo. Kuri jewe atanyisho nimwe ndo banita numva ko ari uruhombo rukomeye, kuko nasanze izi nyigisho zirimwo akamaro, zifise akamaro kaniniya ku barongozi mu bisata bitandukanye, waba uri umukirisu yaba utabura umukirisu,
ariko byitwa kuri umurongozi canke uri umuntu ufise ibyo ujejwe mu gihugu canke mu muryango. Izi nyigisho nakamaro rero umva ko byambereye inyungu kuba ndazirimo. Twobibutsa kandi ko hategekanijwe ihuriro rikuru rikazobera mu ntara zitatu nk'uko bivugwa na Oswald Nshimirimana. Nk'uko nabivuze buri mwaka tukamutegura inganda zinini zitatu. Uruganda rwa mbere rukabera Ingozi, uno mwaka ruzoba itariki 27 itariki 28 z'ukwezi kw'icumi Ingozi. Hanyuma hani Bujumbura uruganda rwa Maruba uko umwaka utashe mu kwezi kw'icumi. Uno mwaka ruzoba itariki 24 itariki 25 z'ukwezi kw'icumi. Uno mwaka nyene rukazobera hariya mu kibanza ciza gose hari mu Buyenzi kw'ishengero ry'Urutare egize gihoshe hariya mu Buyenzi. Harema Igitega ruzoba kwigenekerezo ry'indwi n'umunani ukwezi kwa 12 hari Igitega. Rero duhamagara abantu bose kwitaba kuri ayo magenekerezo. Turi kumwe n'abigisha mu by'ukuri beza gose, bamwe ba hano iwacu n'abandi mva makungu badufasha mu vyerekeye gutahura ivy'uburongozi, ninge twabarongozi beza tukumva intahe zabo, ingene baroraniwe mu burongozi bwabo n'ivyabagumiye, kugira ngo natwe ivyo bidufashe gutumbereza neza ivyerekeye uburongozi tuba turimo. Akamono batera nuko guhera ku nkumi, ku bamama, ku misore no ku bagabo, abantu bose bahagurukira icarimwe tukaza muri izi nyigisho, kuko ni kenshi naje muri izi nyigisho vy'ukuri nkumva ko ngiye mpindutse mbaye mushasha. Rero umumama wese yicaye yahora yikengera, umwigeme yahora yikengera, umusore cyangwa uwundi akikengera. Hari n'igihe usanga abantu bikengera ngo mwishengero ntacyo mfise nkora, mwishengero ntibanzi, cyangwa ndi muri quartier bisanzwe, ugasanga umuntu arishize inyuma. Ariko hamwe n'ubutumire bw'iki gikorwa numva notumira abantu bose kuza kuzumviriza, kandi ndazi ko zizoshobora guhindura ubugingo bwabo, kandi zigahindura n'amashengero n'igihugu kigahinduka, kuko Imana mu gukoresha abantu ikoresha abantu bayemereye kandi bemera gukora ico Imana ibabwiye. Akamonotera nuko umuntu wese yitavye zino nyigisho no munsi yogenda zibwira mugenzi we, kugira ngo abarundi canke amashengero atandukanye tuzitabire cyane, kuko zirashobora kugira ico zihinduye mu mitima yacu n'amashengero n'igihugu. Abanyagishuri bagenzi banje no batera kamo nuko bo kwitabira gose zino nyigisho, kuko ntiziraba gusa abantu bahejeje canke abantu basanzwe bari bafise ivyo bajejwe, ahubwo kubera nk'igihugu kitege hanze amaso hanini ugwaruka, kandi ugwaruka ari bwo Burundi bweje, ariko dugifise imisi myinshi yo kubaho canke yo kugira ivyo tuzojejwa muri kazoza. No bahimiriza ko bozitaba ku bwinshi, bakaziga hakiri kare, bagakura babirimwo bazi ico uburongozi bwiza ico gisigura, nico bajejwe, n'ukuntu bakorana n'abandi, kugira ngo bikunde koko tube mu burongozi bwiza bifatiye muri kazoza, bihereye kubikunda kugwaruka.